yawe minja pako gendo moja mwaka. Baiboli bana mama retire mechando Jombe chasireire no mwana ochiro moja mwaka. Baiboli bana mama retire mechando Jombe chasireire no mwana ochiro moja mwaka. Baiboli rumoje goteba nga murigerio mumuroyo oino moiseke. Urarero kyabeire nga echiro nere sigani rero ko baumira no bakonyoma. Tigari gyo yanjire yagera no murigeri mbo sokorerete. Ayo ko murigeri oyo nero kana nga incho timutagiti.